In this update, the Finance Minister's defending incoming social housing rent hikes as an exercise in fairness. The level of state tenants' income going into rent will rise from 25% next April to 30%. Nicola Willis says most of them will still be better off than private tenants in similar circumstances. People in social housing effectively have won the lotto. They get so much more support than a family with just as lower income in a private rental. Willis has now apologised for linking social housing to winning lotto, saying she reached for the wrong metaphor. Labour leader Chris Hipkins says the private rental market shouldn't be the benchmark. Increasing public sector rents because private sector rents have been increasing unsustainably is not the answer to that. Fiery debate in Parliament as the first reading of legislation passes to let police move people on. The bill would allow them to evict people who are sleeping rough, begging and being disorderly. Justice Minister Paul Goldsmith says police will use discretion. The Greens' Tamitha Paul says this is an attack on the homeless. The Minister realises they don't have a home, right? Where exactly are they supposed to move on? Should they go to your house? A new UN resolution piles more international pressure on New Zealand to respond to climate change. The General Assembly has adopted a World Court ruling letting countries face criminal charges for not protecting the environment from greenhouse gases. We didn't co-sponsor it earlier, but have now voted in favour. Canterbury University politics Professor Bronwyn Hayward says it emphasises countries' promises made under the Paris Agreement. Try and reduce emissions significantly, but also protect people. And if they don't, they could be taken to court, either by their own countries or by other countries. An arrest warrant's been issued for a UK citizen who scarpered the country, having allegedly scammed an Auckland couple out of $27,000 for a painting job never done. The warrant has been issued for 29-year-old Thomas J. Taylor. That's news. In sport, Joseph Parker is holding out hope of being able to fight competitively before the year is out. The Kiwi heavyweight sidelined while he waits for the UK anti-doping agency's findings after he tested positive for cocaine on the day of his loss to Fabio Wardley last October. He maintains his innocence. I'm ready to give it everything I have for the next 2 years, This dragging on has given me more time to add on to my career. I was supposed to retire a while ago. Auckland Sports Administrator Jenna Wooten has been appointed as Netball New Zealand's new chief executive, determined to reconnect with a fan base irked by Dame Nolene Taurua's coaching stand down. That is sport. I'm Raylene Ramsey. DJ. Come down and see what Samoa, watch him sway us back. Mr. See what Samoa. So come on, get ready to see what do you want some more.
The price is a pro. Take it to the house.
Take it to the house. Party, I'ma take it to my man. Boy, I'ma take him to the south. For the schools
Samoa. Wa ule nei o ka asputi alu, a wale sui ale ngila ura ule kio. A eva mai ina se furu lima iwa kolu, a mo, Radio Samoa, Vevela a. Want to top up ale Digicel I lunga le upenga tafa ilangi ale ClickX Pacific. E mawhai fo i ona lafo se leni I le MyCash ale Digicel I Samoa. Tonga fiti mavaruatu I le na ole lima ta la. E le leile reiti aso taitasi ma e whaingo fie fo I ona e listalai. Asisiane I le ClickX.com e lafo ai sau top up ale Digicel. Pe lafo ai fo I sau tupe I le MyCash ale Digicel Samoa. Tonga fiti mavaruatu. Morisi whamtalanga vla aule olua tasi lima ono tolu tolu fafa. Olua tasi lima ono tolu tolu fafa. O se tala fiafia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le kampani o le City Car tua tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson. Te maua iai le tele o tawa la poa band e o foi tatu tawa le laiti. Tania foi la tau wha le tonu tongi e talafu mo le tatu cashback. A ma tatu lima se lausi aga ia tu le lima afe tala. Pe so te mai ulungia Peter Perenanto le numera o lua tasi o wale walu fitu lua fitu lua. Pe amanau mia se tawa le fau molo a inga I le tau malulu. citycars.nz. Hey, don't be that guy or that auntie ignoring a sore throat. This isn't just some drinks and lemon tea in your sweet situation. Untreated sore throats can lead to rheumatic fever. Nobody wants that for their family, eh? Go get your Pepe's sore throats checked at your GP, school nurse or pharmacy. It's quick, easy and most importantly, free. So come on, whānau. This summer, take care of your tamariki. Get it checked and get it treated. For more info, hit us up on socials at Stop Sore Throats or visit stopsorethroats.nz. Mō tā penanga o whaamoemoe te tele, whaafisot ta le Lux Tent Rentals. Maua whale ie, nufoa, lau, stage maisi. Veri mai loa sa Taj Singh I le olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Olua lua, limatasi o limaiva lua tolu. Limaiva tolu. Ai vitu lai mai loa su lima minute ona tā leo le tu lai fitu. Tā fitu le amina tu muli o tā tau tala e pēn pāponga e le so. So vai ngai dunga le wala. E wa lamba la nga e tu mahonta malao ne pia te tonu. Lamba si fia e pautauta le iai o le saunga le mu. Saunga le mu tā ua lea. Pa moe le li e tau tai o tau sā. Tau nui mahonta malao. Le vai lai tu le lau papa. Ia tu ranga na iai paisi le mu mai traffic mai se lava saui mai tai Devonport Ferry ia ta tono I la tol malo le tonu o piki o la to sa pe ona tu ar tai au anga I mai tau langa nga lue lo to po e to ferry na na o sa o la ko solo la o sa anga mai I pace water ia o le mu ona sa o traffic towards Hillsmere Road takapuna ia nga ia tu lo Milford ia pasi le mo tanga singasi anga I lunga le lau papa slow the traffic. So I Glenfield Road, anga ia tu Birkenhead ia wa le mu wa traffic ma Onewa Road, ia lunga le lau papa, ia le lava pe ma lie e o malama I mota mlau sa le mu tu tole pe am ngan venga. Ia ele se me la an we ako. Sa le mu tu no le munia, sa venga le taulanga I Victoria Park anga I lunga le lau papa. Ia na usilfio tu ngano ia I o mtu ale mu wa le traffic. Langa ia tu lunga le alo papa ia pe le mu sa vai ngai College Trio anga I Traverse Road Heron Bay pe anga I mai po I Ponsonby Road ia te I for tu lalo I Newton Road pe anga I po I Great North Road Western Street anga I Auckland Saute anga I Auckland Sipo omo to ale mu ale traffic ia pe manie e o malama I moto malawa sa vai ngai tauranga I Simon Street kai papas ia anga atu I Newmarket, Rimwell Road, anga I Meadowbank, GI, Belgerton Road, anga I Pēmiwa, to ama mawhare traffic, so Ellerslie Highway, Mount Wellington Highway, ia poroko ngai Sibio Park. Ia, whai e lau piafi ngām, kau sami ei sau Burger King, ngā laka kuru Burger King ngai Sibio Park. Ia, le anga I mai I Manuka Road, anga I Onewa,
lei o neanga le o makoa slow le traffic laua pasi aku le wafu I o neanga ia wanga atu I Margaret Bridge sanga I le airport ia pe manie o le mataala I lunga o ala o le saunga le muna sabainga Lincoln Road tanga Henderson mo anga I lunga Glendale roundabout slow the traffic ia pasi wai Cometa Cemetery o masi singo le aso anga atu New Lynn kuli atu I fo ia Ni Windsor hipo ako I Mayoro Road longo vinga e te mo pole moto wanga I Margaret Bridge ia pai mania sabainga le tano anga I Aukilani Saute Aukilani Sifo anga I atu I North Shore wai osa po ngai North Shore anga atu Aukilani Sifo ia pai mania e o umalawa ia ai le lava le tanga I maram lamba ngai ia maila whaatapula ina Varsful ia ke po ua maua koe ngā sau ngā nofa I le nefiafi ia ngai mai New North Flora ngai Mount Albert Road back ngai po I Stoddard Road ia longo vinga ia ua Margaret Bridge lota tau sau lo lai Green Lane rona bag lungo le moto e ia ngai ia mātou ia karakaro mai whako pāsa I fua mai le Radio Samoa tau tua tu I manukau ia ngai toi lola I Manreua wa ma ngai ia le siloa ko le traffic south mo Takanini Papakura poke koe ia le na so inga na I lunga le awala alama silfia ia walamba silfia malo le tātou tunu pai manie tau tai Yesu I tau sa tau no I mota malawa o le taimelo tore mai los punu minute ona tāne o le tau la fitu pa ta lofa le nganga pa anualo le ato le tātou tunu ia mai lava I maunga maulunga pa ia se o pito I titi ta lofa lava ma nor for lausa I fo munia malo le tātou tunu ia pa pe na fon pa ta patu au onu pa ia ne tua lo papale malu I to vine fia to swina le vai o soifua wala mani nganga mo ye malona ma lo fa tala patu le nganga pa lo ma lo le soifua munia pa tala patu ia tuno mal le tuno ia tal tono lo pa na ma o mal tau tua le Radio Samoa pa tali pa fonga ma mai ia mai so lo to talina mai tau tua le Radio Samoa mai na ia tuno mau lofa te le atu patala patu e a fea so se mauta ngase mauta malawa pata otolian manu le tunu I ngase ortino ia lofa le li malana pa manolonga e pa yantu pa yane pa ifo ia mola mano si tatu te au ona moia malon pe ngalo patala patu le nganga pa anono le ngalo po I lanto tulio lanto fa salanga I so sto ese ia lofa te le atu tu le fa maoni o to fa salanga vave mai se lau pia se lau le po I mai tātou woa I le li paulo le alai manu ai tātou a lofa tane atu o lama na yalum whanau tamam teine e a maneas e wase menga I ka ngeas ia pe lama no pātu o lama ne ngā ti e pātola mai a wane nā ina yau mātua se mea o fia pa so iai pe ngā ele fia pa ia onga po so uso so tongan ia le lama tala noa pa lama atu o lau tamama lau tina ia na an fia lo le si aso so ia o le se me ko poroka ia o onga o molo fia mana tua le ngana pa alo o umantala no atu lo tamama no tina ia me se le ngana mo so fo ai to matua ia mola e taito te pa me melo I tu fia le le langi awani ngalo ngalo lo em tu apolonga lo wola stai me o luma tamam te le lofa te le atu mo to ni o to lumnai ile anga le mai o lo tātou tua spruiva minute tāne o le tu lai fitu au nā tu muli o tātou tala e peon whaponga I le so whatalapa I lātou malapa maputa mai lunga o le api o fōlinga lunga le YouTube channel alofa te lātou mo tau mori whamaloma le whaaptai flainga ponga mua se Manu Francis Ioane, ia, wapena fo'i, le fionga le atau o sabea El Harrington, ia, mo lantau tua mtamela ne aso fo'i tia manuria, toi pei loai fo'i mai na ua le aso ata eo, ia, pe atato, au liantu leanga le leo matai, ia, mai, nai musiko le fiat. Milo
malia mana yesiva música malia sema ya night
Se po mari o te ama o aso leanga taimi tu lai mai lua vi rute ta le tu lai fitu o mina tu muli o tātou tala ta tolu la tolu lungo le ala ua wha ngā ina telefoni wha manatu atu ia mana tu o lalo e leo se pātou nunga ne ai o tu o lalo ia tau ne ai le ia le ai ia wha pe ia wawara tai lo whai taria na mai soi fua maola i teito ia le lava le saonga le moi lungo ala wha moi le li ia wha ta mana tātou ia le lava le awal wha ngā ina telefoni ta tia lalo wha tia i mauta malawa ia sa loko oi ta awale le mo le pasia moli e mko a poa mala ele ka makau male anga male po ai ngai o mai ai le wala au pasaina o le avo ona o le ako kamanga e o mai a e o ale ako lang me mata pa solo atoa ngole wala ya tanga i mal lama malo le tru pa mole ta wale le mo na i tam tau la vale ya sa ngole moa na tu molo me matalo ya i si la ko mo mai ana ya lua fa mele o taito a le do anu le ai na si mo linga e mo mai ta wo fo le tanga i mal lama pa i lo le wala le si lungo tu la fono e manuia fa sa ngol mano ta so tno la to tu tau fe am ngan venga se o ma lo pane a e manuia faiva lo fa ma no sina fa lo pe sasi o la ngona ta ya ki ma no ka manga pe ro ma fa le ma ko fa ya a me vi ngai le tu o e la ngona le nga ngole ni anu e fa ma no si tu ai lo ainga ya po me mo mia o le na o ngā ruenga o lima ale mā losi na me ne atua te ngā lue e mga lue te o le na ia mā lor pa mā losi ngā ruenga o ne aso mi ia ne li la tau a mata ngā ruenga le piapi pa mnuia ne atua ta tau lama ni tu lai pitu pata la watu so uso ka no whae le bao polo pa auli yo elu ngā pō ma le ainga pa te tele lava ma puta mea i la tau o misi a kuilunga la pia pōlinga a lopa te le atu smei lau pa ponga sa morto e minatu tātou tala e peon pāponga e leso. Ua na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilangu ngana fitu aso le vai aso. Usi mai alau whaafofonga o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa. Awina sa mai mo oe e lau leiti o whalongalongo le Radio Samoa tasilima iwa tolu a mo. Whatalo whelo tātu usuno usi mai ale whaafofonga o le tautua masani mo le nei aso fau tala tau longo. O a fianga tau tupe le whangai o ia o le a onga mo whanau e ia a fianga tu mau le loto tau mawhai. Lea olo i vaitele ma mafu ai na tāpunia, mōni masina ma whaale tonu le tutongi no whai a onga. O le la vea i mai le malo u mawhai ai o na toe wha awau le a onga. A o tālia le tala wha ata tau autua o le tupe mo le tau sanga wha le tupe fau. Lea ua wha i loa le ministau a onga maanga nuu i lunga upenga ta wha i langi. Wa whaata oto ai se whesoa soani tau tupe, mō le loto tau mawhai, whapea le a onga le fia malama lama, o loo a onga i fo i whanau e iaia a fianga tu mau. Au tāli ai ia fuafuanga le malo, o le fono whaavaya le tu malo palo tau whale ata toru, o loo i ai le a onga o le loto tau mawhai wala tu whaia se foa ai, e se furu afe ta la mō le a onga. Wa whaidoi le upenga ta whailangi e lea fono whaavaya ata o le teitei fono, masui o le komiti na whero i atu ma le pulenga o le loto tau mawhai ma tau au i ai lea whesoa soani tau tupe. O lea onga na whaatupe i se por kalame whesoa soani mai Australia. Pei tai o le tau sanga ua mawae, na whenga i ai ma whaale tonu ina ua tau fia lea whesoa soani. Wa whailoa e le ministawa onga banga nuu i lana whesoa ta inga i le api o fōlinga. E lua se la wafe ta la ua pasia le kāpeneta, mō le talo le tupe fau e tu ina atu mo a onga, o le loto tau mawhai ma le fia malama. O le awha au popo lea i vai ngā tupeta i se lau se furu afe tā la, o lo maua ia onga e lua mai le tufa tufanga, o le fsoa soani le malo moa onga umai lea tunuu, le One Government Grant. I le mai ai o le se furu fitu vā yaso, po le whāmasina ma le vā yaso o whea ngai le vasenga fau, o li matama i ta i leo ma o onga, i le whaatino ino tiute mo lea tautua i le malo ma lea tunu. O le vai oso nei na wha mautu wai le sauni atu o lea vasenga e to lima se fultasi. Wa au fiai ali e wha se fulu, ma ta maa itai e to se fultasi, e ala lea le whaia o lātu tautonga. O luma o le fionga i le wha masino o le wha masino nga wha i tu malo,
Le fionga leo tamata utia Raymond Schuster, na whaatino ai tautonga o se pine whaamau, o le ofo ina o lato uola ma soifua, e tautu ai Samoa, ma tausisi ai le tū la fono whaavaya le tino ai mai se, o le whaamalo si ai o le tū la fono, le pui pui malu o tangata ma lato mea to tino, ma whaamaoni le tau aveina o tiu te whaaleo leo. O whetau le vasenga fau malu o le malo, ma le tere o ngā luenga o le awhea ngai ma le mta ngā luenga o leo leo, whale pui pui ma le toe fua ta ina, i le tūmutumu o le taulanga i le masina fau, i le whaamana tuina o le tātou tuto tasi. E uru whale atu lea suinga fau o leo leo e wha au popo, ia i la tauolo au na mga lulu e le mta ngā luenga, ai wasi tia tūlanga wha leo leo le toa valu se furu ma le tolu o malu o le malo. O le si tia tūlanga wha leo leo, o se wha ailonga o le amana ia o le mawalunga o le wha atinonga o le tautua wha leo leo, ai mai se ua pasi suenga i mata upu o le tūla fono. Wa ngā tuna ile atunu e mōni mawina por kalame ua tapena le malo, e wha amana tua ile ono se furufata usanga o le tūto tasi i le masina fau. Ma ua tāle whenga i tonu, ma le toe wha mamalu ai o tūla fono o le vavao le fio anga o pia, o lo avea mato ingo o le atunu, ono o le tātou taulanga o lo iai. E le ngata ine whetau i le toi whai o le vavao le nuu ma le tolu aso o sauninga ese, o le sisi ngā fua ia iuni. Ai o le wha ngā solonga o por kalame tapu vai tasi i le taulanga o apia, ma tumu iai le atunu i le ao wha pēr ma le pō. Wa wha iloa le pule mamalu ali ma whai pule le fio anga o apia i sana wha asara launga. O lana vavao ua toe wha mamalu, ona ua mōri mawina le wha atupula ia o amionga le mawhau i le wha pisa o leo la au pesia ta vale, wha pēr nisi tangata whewa i teimi o whai ngā lotu, wha o popo atu i ai mawinga le mi ngao, i teimi o le tū nevo le pō i tā whaonga mai e vanga i lunga o le taringalu, leo lo o si o mi airu mama o to le nuu, ai mai se o le wha atamilo sanga o le ala tele au tū i le taulanga o apia. Ua tā ua le wha ailoa e li ima whai pule o le lato uva vao le ato e whaia, mo le si le fia le atu nuu whenga solo ai, ai mai se o pisi nisi tau whale o loa tatala, i teimi o le pō maa whea mō wha taunga o le awa malosi. O wha ailoa le wha sara launga o le afo le onu le fiafio o le fitu, o le vavao lea mō whai ngā lotu. Ma le longo o le atale o tele i le tau le se fulutasi le pō, e wha ailoa ai le vavao wa tō whawha le nuu, mai whato a mai ai le wha i le vaveao. O le teimi tonu lea wa amata nga i le atunu i ngā luenga i amata bave, wha pēa o ngā le whanau e usu pō mai ai pasi, wha pēa ta vale mai nu mafio anga i tua, mō le taulanga i apia. O se masina le mamau atu na wha ilo ai foi, le toi whai o le vavao se tasi o nu i le taulanga, le fio anga leo vai ala e mafua lava, i le no fuanga o iei le matawhanga ma le taringalu o lo lu mawhale iei le nuu, o tele ai e vanga ma le wha pisa o tangata wheo ai mai se le au tāwhawhao i teimi o le afiafi e o i le pō. O tāpenanga le soa komiti o tū ngā waa mo le ono sfurfata usanga o le tūto tasi, o le ua wha ilo le komiti o ono fautasi ai lua tū unga. O le tū unga mua le songa fua sa mua iuni i le wha lea le afiafi o le atu tū umai fautasi ono e wha o ngā aisi puni la au. O le tū unga i le tai au le asalua iuni e wha fautasi o le atau sini o ai e wha o ngā aifo e sipuni. Mo o wha lia se sui o le komiti o waa ia e whae au fi ai le fautasi o le fio anga o pia, tolo o tamauli, lito rina mai toa mua ma le fautasi o le malu o le malo. O le tuunga e wha o ngā aifo e la au o fautasi umai ono, e au fi ai le tolo o tamauli mai sale longa i savai, o le apia maroon mai apia, telefoni o le vainu mai apolima, fia tau le vasaraloa mai sa lua manono tai, lito rina mai toa mua, ma le fautasi o le malo o lo wha au waa e nisi o malo o le malo ma nisi o le pulenga, o le tine mu mga luenga la vea i teimi o wha lave wha fosei. O le stofi o le nei vā yaso e fono ai kapeteni o fautasi uma, wha tasiei ma le komiti o tū ngā waa, mo le whaia leo le sei ngā pepa e pe o na wha ilo mai e se sui o le komiti. O le fono fo i leo le a wha mautu ai ma wha ilonga, ai o lo iai le fuafuanga, e ese wha ilonga mo tūlanga o fautasi le tūunga mua, le e wha o ngā aifo e la au, ese wha ilonga mo tūlanga o fautasi, i le tūunga e wha o ngā ai, fo e sipuni. Tala i o le nei yaso, whailo i pea, soifu. Pui lo a inga i le tau malulu, au e te whaatali.
Whaatonu nei loa lau tū i ar fulu. A whai ngono li mau tau sanga pe o vātu. Pe maua o e singa se tū mau. Mai tanga, po o maua fo iso walo i singa se tau mānawa. E ma whai o na whai a fua lau tū i ar fulu. Tanga iane i leo penga te whai langi. Book myvaccine.health.nz e vave to e whai ngō fie. Mō whapesili manisi whamtalanga. Really mai le vaccination helpline. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. O valu se lau, lua valu lua iwa lua ono. Po o le fono. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. O valu se lau, tolu ono ono, ono wha valu. E siri le poipuia na i loa le tonga whitia. Whai nei loa lau tui ar fulu. Tasilima i watolu amo. Radio Samoa. O nia te muni nao tātou tālau toi whāpunga de maro le tātou tuno o le tautua au tanga vaia tipi au tanga vaia whamoe le lofa le li mo moli lo tō soi fua so mātou wala le aso a tai au toi whāpunga tau lungo tala mai si o tātou tuno o i Samoa. Sa venga tala le tau lo tu malu vela whamawina i au ki nani suliva le maulungo lo iai le vivena i au ki lani o lona mahanu le poe o te lona maulalo e le sepulu manatasi a waon pa upo nai ti munga sabili angi mai sau te sepo o le vai ngama atai au pa me manai le tau tu maule a waoa i le aso atai au le aso paroi le suluiva i le mafanpana mo atai au su tas fo le manu le po mama atu i le aso tona i o vinga po na tau e le mai matanga o pel solo la le aso tona i pa mai atu maua a waoa suluiva po le bera pa mawina mai le asto nai malona malu le po se fulu lona maulalo ma atu le asapa uti munga e awa foi ai leva o ia tatu o ta po i le li impa po o lona vi inga suriva le mapan pana le sa ia malona malu le po se matasi o le vainga inga te fane ia mo la to ta pena ia ia wasi a mai moana pa le tonu le tau le so mana le tau wa tai au le aso farai le asto nai sa o le son fo oi au ar se tia le malu o le tai au. Ta pena me we silfia le o whaona te fon fia mea i mātango fie. Pautuanga le Water Safety New Zealand, Maritime New Zealand, tanga le venga le ACC. O le taisua i Aukilani, fitu minute su tasi taon le lanso le tai e Aukilani to sua le o le tai le afal su tasi le poana nei. Los por minute le lua le babao le lanso le tai o neanga, to sua le tai i le manu minute te i le lua i le au le so o le taisua i manukau valu minute te le tasi i le babao le lanso le tai manukau to sua le tai i le spruiva minute le lua i le au le so ma le taisua i murewai tasi le minute tani tu la tasi le babao le lanso le tai i murewai to sua le tai le lua spruiva minute te aletasi i le audio le so. Whatalapa si o tātou tunu o i Samoa mātolo ai tau malele atu i atunu e mau no pia i atunu e mau. Ulama na malamala lo tātou whiloa i pē tāru sanga i taritonu. Ure nā lama tau te whaaponga le tau tua le tasi o ono te simari tasi pā mō i au poropa pātala pātu no manu si o tātou tunu. O lo o whapena o na pa o naiti munga o lo awa o pāsalo a tōro tātou tunu. Losu rima le bera wha mo wina mai Samoa. Malona manu le whiawhia loa su lima e taritonu e mana tua e lau tatalo. Tātou lo o nopia i atunu e mamau. Talo mo si o tātou tunu. Lau e elento so i fua e maola e teitu. O le nā. Sa venga e apnova a tolo pa uti munga e o mai i au pani ia o feololo o awa pasalo a to mai loe o mai lunga le ala lau papa ai o matua ma mafa le traffic sa lunga le lau papa pai ma nie manu le tunu mana ile tau wai kanto roa tau porta naki matango fie o se venga nai pe plenty kin country kisport mox pe la mo Wellington matango fie pe me awa oni si vaenga o le lau mua o se venga nai Warrapan Palms and North Napier Mason tau langa manisi vaenga no tu oi Kalai tete, ea, mauna rutu tua, oi, tā pena ko seila, around the corner. Ia, o le nā, pe mai,
Nei se awa ngora ko seila. Yeah. Pe maleska malo wait and see. O sa venga na tala tau mar tala tai. Vainga si o tātou tunu ia o lo pa o ti munga o lo awawa mantua lau talo. Manisi vainga no tutua oi ia walaba por klame panga solo ina ua. Tulai mara tātou taimi lewa spurtolu minuto o te ele tulai fitu li tau tua re Radio Samoa su lima iwa tonu a mo. Samoa tunu pele si mai lau whaponga le tātou por klame o le alanga upu. E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitau muli le atunu. Ua pisia tau la muli, ma ua safea I ulau niu. E whaapea le tala, o le malosi tele o le ngalu, ma o ai ina pisi la pito I lalo la au, ma ua o I ulau niu. E whatatau I se tasi sa pele ua ave e sea leoti. O lea so ua mafua o nā whiwhio mai, a ua pisia tau la muli, ma ua safea fo'i I ulau niu ona o le fina ngalo le tua. Ui I lea I e tātou mali lie, a e le o se tō whā, I le a inga li I po paolo mangafa. Ai ua pau, o le natura o le olanga I umalawa I le ele. Tau ina ia wha maise le nganga o le tua I le whaletua ma le no fualo. O no le tuua wha fuose I le maloa le tamao le ainga. Ua pisia tau la muli ma ua safea I ulau niu. Manuia lau whazau saunga. Ua whainga pule, pule ua,
Yesu mātou I te whaafetai. Se whomari o korisi pawhiwhi au mai mānua. Le fwoi bainga le piawhi. Ea, mune toi mo o ngā nofa. E ka ne sia e fia o lo tāpo ia. Ne ana whai wala o pingāna wenga. Ea mai se fwoi tāpai fia o ke lope le sui o le whono I tonu e mānua. Le o baba I ato le si ui. Ea, ma le whai wina fwoi o le fontele. Ne fwoi tau sanga e mānua. Tari tonu a mata le manuia e whai wina le manuia. Fo ilvi inga I le atua e mānol pale, mānol e usfono la pangana venga, le laulau a fono le kane si au hao I mālua, sunga I toi ila mpatua, e amsfoi sunga I whiangainga mpatua, sunga I au mpatua, whianga te akono mpatua, e o lawa I la to e kane si au yalo whanau, sui al fono I mālua, ya lofa le rei, la ana taime ta ape mai e pori pa ungo le neva yaso, ia ialfi le mo le ni ia ta ape le manuia au noni po ngā whei loa ai ma e ka le sia o tani mau atu e po nisa le pe ngā venga ia meise o ato e ka le sia po lenga mtanga venga ia lofa le atua tō whei loa I le matango fie ia o mato tāpo I atu no e mau ia matu I atu le mole panga o lo whaiva ia le usuia le fono I tono o manua whamanuia le li. Ya mai se tanto vi ai pem fam nu le lofo le ri po ne yaso I lona matango fie ma ulunga lona lofa mano le tru tau si mai le ul fafo ma le fale tu asin sena le atole tru mai se la fanang pa ia le tua fai salo ya o la mana ya no fa na nuia me o ma ne yaso I le lofa le tua po I la varvi inga ya te ia matu mawatu ya te ia fa mau A pole tu lai pitu tātou wole, leina o aso I fōr mano tātou tunu, tātou emaili, on the air at radiosamoa.co.nz, Facebook page, marunga le YouTube channel, ioi, me fōr tātou leina tolu pitu, taksi lima I watoro no mera, ia le nā whāmanoa, pe mania mai no sa, ia whāsoro I leo tātou porklame, mama ipo e nei whāsi silanga I whio angamana whanga, whātonga I kāne sia manu, ya anga e toi foi le staimi tato tau mama nei po toi fa ta lofa tai toi pa ia maulungo tato suno na yo tamana yo tinai tu asina sina ma lol for lau le pengo fiel pengai ma manu lua lofa le li fa ma fan fanatu yo to tino ya maua per malosi tato te po lau wai ya mai se o tofi mtu te wana awai le li toi fa ta lofa tuare tau tuare Radio Samoa au kilani manu tu au tuno e mau pe lama ma futa mai ai ta lofa lama ma lor folau la to o tu tol fe amngan venga po ya tu ma nia la to wanga et fe amngan venga fa nia le li ma ta lai lungo le ala le ngan ta to tano le li ya lofa mai pui mai ta to ya fa ta mana ta to lungo ala fa nia le li ta doto nei musika e on tana leo tato laina ape folinga I meli malunga le YouTube channel yaso so I full malo tato no 5 stars lefe tu lima also ale la ua mokwa o fia also ale la ua o fia Tua leo tio te talia O fungala awa teu ina Sa unia levala awia e talia ina Uale ai se tuina nau Matala le tunga mau Lo ti ute ia longo mai Ia usa o atuai Awhai ua o le lango Nā taua tuai ua o le alofa Ua o la mona ua tina
puanga Elena o ita uanga sala E te sona moe aele ala Uale ai se tuina nau Matala le tunga mau Lauti ute ia longo mai Ia usa atu ai Apai ua o le lango Nata ua tuai ua o le alofa Se tuina nau matala le tunga mau Lauti ute ia longo mai Ia usa atu ai Apai ua o le lango Nata ua tuai ua o le alofa Fa'avavau La foa I le lalolagi Aetali Ya o Yesu Era te Leo leo mai Lo uanga Ba esawai Elolo Salona lofa Elaute Le favavau Elolo Salona lofa Elaute Le favavau
Talona lofa elautie le faamamau elolo talona lofa elautie le faamamau togio la uamawai leola sili irunga togio la uamawai leola sili irunga
mai ua o tangi atu Fesoa soani ia te au Tō atu lima o tangi Ua o whia maua O se fesoa soani Ua unitia o la uma ai O lo uma losi O umai vai Whia maua o se mapusana Le ali ie Ua o le malama lama Ta whia mai I noa whia mai No uali E soa soa ni mai E taimi o le whaa mana tunga A o tau lai o uma whau whaunga I le la ahu Na e fua I ai o lo hola A ai e amu nei Ua e manatu mai ai Na o tamo mai nei po Ma o faa petai Tō atu lima o tangi Ua o whia maua O se fesoa soani Ua unitia o la uma ai O lo uma losi Ua o umai vai Whia maua o se mapusana Le ali ie Ua o le malama lama Ta whia mai I noa whia mai No uali E soa soa ni mai Se waka malia, talenga lea pai tau whai lua tau tōli mo tangi. Taimi tau lea mai lua sputolu. Meno te ana tāna le tau lea balu, nau tala tau tātou leina. E o aso I fōru maro tāna tau tano o mane ngang whālalo. Nei se nau si pio tātou I meni. Apia fōlinga, malunga le YouTube. Tēnā o mane ngang whālalo. This is your
celebrate. We can celebrate. This is your celebration. Nor tata laina mo le paso sekonde la palalo na no laina tato imeli api polinga se to ba ai ya leita pena lo mastato pesi. Celebrate. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Mole. Vel patapa ale ona fai mafonga ta mole al polenga le radio Samoa. Pamnio aso pon malo taha so no ita matina. Oso matua papensa la manai pana witi o to uman pamnio to waso. So le so hanga le. To pa bobo nisi tau sanga sele so mo lai ta to manatua pea ya bea pe ta to e fai alon pinangalo. Manuia tele to waso happy birthday to you. Si fo Mario Suau felice Mikaele. Pelea ya me alofa e manatua o le alofa. Alofa le Polo, Pauli, tu nga po malainga pa tai pina ba alo pena sa e malainga pa tai la to la po se tu pa ngalo pai ya lo pa te to moto uma ba lungo le app po linga ma lungo le YouTube channel ni alo pa sanga me ya pa samo Away na utu anta pe
This is a huge reminder. Sorry, that was a bit much. This is your big reminder to do that little job of getting your winter immunisations, including flu, booked in now. They're available through bookmyvaccine.nz or your healthcare provider. Sunga o wheka whakau e lo kawa le fō maunga Max Ila. Seanga o ka amilo i au kilangi. Mo koe fwoi mai lava i o Tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pau kawa. A o le me Pico City. E ngā le lua lima ka alalwa ia so le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta awale ma pau tau ngō fia ia New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ai ngā ta awale ma le telo isi au unanga. Warren Up Fitness i le na o le se fulu tala pia i wha i loa i eina e wha afafonga i le Radio Samoa i nei wha abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Wala au le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pau ta awale. Po le lua fitu wha tolu lua o mo le whale inisinia. Avia maua sosa, Omega Ka, Ianga lowi moa, Omega Ka, Sabale tau mo fie, Omega Ka, Fili mai loile Omega Ka. Omega Cars, lua selau Cavities Drive i Manukau, po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Ka. Malole keisile Omega Ka. O mana o mie o e pose i sialo a inga se fisoso ani tau whi malanga inga mo New Zealand. Ima ta au pue peo le vaita mai no whanau po anga luenga. A whai lau tali o le ioi, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iailana lai sene, ma o silia ma le se funu lima tau sanga hola na tau tua. E toa tele tanga tau o fisoso ani iai Ken, ima ta upu tau whi malanga inga. E awhia ima ta upu na o atu le tribunal. Ma apili le minister. Tanga iana e le Facebook, ma le upenga te whailangi i moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services. O lua tasi lima tasi, o lima. Ua na o le Radio Samoa, se furu lima iwa toru a mo, e tau tuaina o e ilangu ngana, fitu aso le vai aso. Polo minuto in zalo le tula e valu ta tono maroli la ta po inga Samoa ta pena po ia taninga so le fiafi e so mano longa ya il file mo le i monta manlawa nga lele li po mano longa le po la to lungo le la to si atu a lo fo le li pa to no ina i monta manlawa me so la to pengai manga venga pa ria le li la mana yalun pa nau ai tō mea aonga tā pērai pua mea soa tai au. Pāptai rua pēna sae mā lōnawa. Pāputa mai sina leo ma sion tu atu nai alo salia. Mā puta mai Island Bay la mua Wellingtone. Pāptai tina mo whaamlianga. Pea po ile ngā pāpo wina tanieru ma le ainga mā puta mai o Tara. Ao nisi o tātou whaasiritiranga leo wa tau nu umai le tātou o pisa. Ioi, i umma kulka male. O le pātisilanga o mua awene ngalo sau lo minga o le tusi o le so ngā pātisiai ma le lo minga o le vāo pilipili. Ma waipa le penga o Samoa sipo tutuila manoa o nisi o talatu o Samoa o ala ngā upu o le mtawhai oi ala matai i le whainga o whāla lame pei o whaipoiponga ma liu. O le osinga o a inga, pasil pa ingo paolo sii whālo alo. Wharangingo e kānesia ma le tele o le ngana o whaalo longa. Mana tua o fitus futa lale tau tus whalu. Penga sa mora tunu pele. Na le ofisa lamba o le Radio Samoa ma wai tolu ono pa tolu hopo o Avenue i Manukau City. Monisi pam talanga. Ia, tala noe lau whonga pia pia na mata ofisa le oiva lua no lua silima iwa tolo numera. Oiva lua no lua tasi lima i watoro numera pe tanga iane le shop radio samoa.co.nz pa i lau oka e o koa i lau mata a kuen kong wako yo e koe wala au mai Patisilanga le fianga o popo a isa mai ano foia pale mua pale ma ai pale seu o tia mo lunga on papea leo upu se ua lilingo fonga tia ua pauru tua mau ma fu manu o tangata lo le bao pilipili ma le hasa ngata
o na mātou whātu lou lea Samoa i au pa ia sau ngata o le ane o iai so mātou leo tu lou tu rung lava. Whasintono le nei wha silsilanga i suli uma o alom tampānau le fio anga o po i savai o loa lalam pāpā au i au ki la nei ma so se tasi e pia tongi sana maa ia au wane wha moe o toi whausi aina o le malu tapua e paka sai tono lo tātou no. O le apei loa i tātou i nai le Otara Arts Centre o le astolsi puro me lua o lua ono taimi mor silpia tasi i le aoli pa ia le lima le afiafi e mana umia lo awa i mai tātou soala o pule mpa soa ai le masfurta la le restala mana tua mai sau la fonga e awa le tau amataino le nei wha moe i le amba ma le wha loano tele wha moe o le aulia atu le ngā aso tu boina tātou whieilo iai i le alofaro tātou matai wha sai nia whailau tusi ma le lau a pono le maaptanga o anu mtam whanau le whianga o pōpua sawai Leis tātou whasitinanga o le ainga sa alalanga whana se lai le whanga. O te whasitinanga tu le awa ma le whaaloalo le suapa matai uma o le ainga sa alalanga i whana se lai le whanga e fia mōs tātou whelo inga i le aso to nae le whai unga o le vaiaso nei. Losu tolo me i le sulu le aoli no whanga mō le sirfia lua pitu iwa i Stamake Road i Otara. E mana umia lo tātou whelo ai whantasi e whātau nofo whanga lo tātou ainga sa tala noina ina ua uma nofo. Sa whaia le amtanga o le nei tau sanga monesi whamtalanga whaasau tae le numera o lua fitu ono tasi ono lua tolu lima o. O lua fitu ono tasi ono lua tolu lima o. Ea malo wawa malo whaaftai alala ngā whaamai eti sa o le ainga sa alala ngā ma le ngā whaaloalo. Alum tam whanau o le whianga o sa le au mua i au kinani. Whaasisi le atu i mta whale uma o alum tam whanau o le ninu o sa le au mua o lo alalam papa au i so stafo au kilani New Zealand nei. O le awhai tātou puntanga i le asto nai, le asolosu tolu o me i le tuatusi o Tahu Rugby Football Club le numero malu Awa Street i o Tahu le tu la surudua i la ole pa i al tolu i le afiafi. Ia wafo whanga mo le whale aonga le tātou nuu i Samoa e pei ona iai le tātou i ngā whono sa iai le masino mati. Tari tonu le alofa wha aso le atua ta iatu wailo o tau soi fua maso mātou ne yola i le aso o tā uelunga wha mole mana tua mai lau tai a wāna tātou wha mana stino i le aso monisi pamtalanga e lelo tala noe whonga le maaptanga o lua o whātas tolu tasi pitu tasi o le olua o whātas tolu tasi pitu tasi whaaptai sainia tai whono ma le lau o alam tam whanau le whianga o sale au mua i au ki lani nei. Ja, Samoa tunu pele o nisi nao tātou wha sitiranga o tau nuumani tātou ofisa ma le nganga wha anualo. Pangare le aia spai bai asa ma se mau na lava sta un poi vole ato toa manu ave fane poto tau tai sela na tu yama pa mangalo le o na patau va nisi me fie se fia tele manu le tonu tan no la fonga fie o mata ofisa le oiva luo no luota si lima i va tolu numera o le oiva luo no lua si lima i va tolu numera ia on tan no nisi me fie silfia tele pa si silanga ya ona stongi ya wana tau tua le Radio Samoa ia manisi o wha se silanga o silfia mana tua le tātou tusi wha penga o le nau a fitu spurta la pa mole i nei misia maila o lima spurta la ngai sau mo e a lewa levanga si ima le fitu spurta la mo le silfia tili wha mole ma le pūlenga le Radio Samoa ma lo mātou wha tau wha
mole atu ai nganga le whaamalo ma le whaapatani malo le tātou tino lango mai whaamlia le atua. Tolu minute on tāne o le tūlai malu pa ngā solo tātou porklame o pesi senga tāne tūlai iwa tau lunga stau tua le auna whātau waa pa isi malu lua ia tau mawhanapana toi whamanatu lawa i la tōlo wa penao pia ngai mana i o tātou tua asen sina o le whaonga aina o le plankeke po ea le wila e makau ki o le me kupu mo le po maua ko tupu ho ai non whamanatu ana ua lava le silfia ia ua lātou aua ne i ato le po ola. Ia apa ia kulo pa ie po ne ai aua le pakamana o lo me anu e whaamawhanwhana o la ua tō whanga le piafi tu lou le malo le atano a me ki e la plankeke ngā ia mawhanwhana toa le piafi e o lo kai mufia mana o lola ua ia e alo whamano lo ma ka pere plankeke ngā se i le paraka paka kiese ia na alo ale whailau TV e kau leao ia lau manino ka pere palaka e sele mas ka ukio me kopu mai o alak whapea e whaingo fie i le mana tanato o le tangata la tau whapea oe whaingo fie o mea la alo wila nei se me kopu manei ua tele ia malai o o mai me o le mu me nge o waya ia o le whata mana o tātou le ka penga o palaka le po whaingo fia ngā le ewa le ka pēa mai lunga le palaka ngon ka pēa le TV le ki ka pēa ni ki o le ki lai ola le palaka ia pēa umang whaitau mapitanga le piafi lai o le si me makau ki e kongo me o maota malawa mo le o ngā mkesi e le kai me ki ai lai le o la lai le kesi kamaranga e mua koe losa kama ia kano whai ia o le mauti noa o le mauti noa o ngi o kako pa ie tu lo le ngana e lea o ia lau pua tama whai ngā mo tātou uma o le matala ia wae o le moe pe o le hoki moe mo le ilola ai le lo me tupu le pungsa me nā tātou whaaputai ai lea tua e lo nanga le lei tau si mai no tau soifua whai tātou a fiapi whai le lotu ia matangi atu lea tua i ona au whapaolo mai lunga o tātou le matau tia o le pongsa lo tō whaam tātou momoia ia ar pata mana lao tātou tāno i leni ia manguia ai pata mana tātou po oi ala ngai ki pēroa i muli muli uka pēlau TV ia oi po ngai koi pēroa i leo mkuka wha muli muli o le si tūlanga o meo ki fo ia oisi aenga e ongo la tā male e ongo fo i ki mana tuar fai tuto ala i luma ia Asi sa po ai ma po e sia ma ko ai nga ma ko o baba ai ale ia yang fa ai lau tar ki lo pa po ko lau ke ka ngapa mai io o ngai fengo fiele piki mai e mana tu e kai me o ko ia lo pa no mo isko mai ki o ko mai ki ma o ni ko mai ki pa na ki o le po monia o ko mai ki na nga e o ala pa nga ma po ki solo apo ame lai ko ngol fa le langa o ne pa pela o ko me ki le linga o ko ma na yo walum pana ia fa tete o le portal non fa man lamba i pois ai me se ale tu tama ma sanga o aku fa le ainga ma bakula ko wonga po ko me ki ma oli pa langi o ngisi ia ngisi ngana kamalanga e o ba ai me langa o ko ki o ka kalanga sa o ko ko ana o sa o mai tau ni me ia ki o le o ko ka ma ni ma ko ka ma nga e fanga nga o ia ko ka singa le po ka si mana tu ave ese mai nga ya wala to tele e pule la mo to pule la ma ele me po le fa ngo fenga piki ko ki ya o mo le mama ai mama ia ole na alua e marau ki lo poku kau wa ko ngo lo poku e ser mautino fa mo le mole io a kau lai nga ngo ko tu lo le ngana fa nga tau tala ma le fa no lo ngutu mo le afi kamla nga ko kuri ko nga kama ko ko me ki nga kala ngo i kuri lo ir ko singa ko ka e ka ngo sa o ko piki mai ki alo ku fa por ko ni manga piki ka e ko e paka ku o lo bolen ko ka vale pe ngai ve ngai manatu ma mai tato ki kau ki ngai pele o wala e ke masange po ta sia se po inisi wai e la ko ki ngai e umaki e fa pe ni mai lumar mento nga ka ko
Aram kwa makaukia me kupai. Nei wha manatu na mo tātou, ia me so lungo le awala, tanga I meu whaelom tu la fono, e soli lo tu la fono. Nei se si lungo tu la fono. Cameras ngā wai lungo, ngā wa omanga sto lungo pō ma po me ngā mōli. Ia ngā, e le le ia la, ia kamba ngā po ie o le red lights, ea ngai rengi demerits point, ia male ima menga o kemas fo ia mawai o elengi ngala e fo langi fa pe o fa ko le elengi demerits point o kamaranga a ko lo se lau ke lo po se lau po ngai o ke ko e mana tu am sure ngai se lau ia point i lo la senge e umro lo se lau nga lo le po le pasil pasto po le manulu mau abele o ia le ta sulu masinga se ia lo la senge nga o uma demerits point nga mai ke o le pata mana o ka male po la ia ngai kula wala ka male la ngai mau ia demerits point ia e mau ngai kama nga demerits point nga ia mga kua fa nga o le apta mana la nga o le makua fa no pe lusi lo la senge o ina na bena yo wano la o ia bertina nga nga pe nga ia e solia lo tu la fono e alu le so la singa ala o lo la singa la o a ko e mo ala o o ele venga e ka me se mo ko le pen ko so lo la singa un ko mo tu lele tu lo mo le si le fia tato uma pe o soli ko la fonga lo fia lo so ala e suspend lo la singa ma le nga fa lo le fa mana tu mo tato uma e mako maka kia menga demerits point ai umala se lau I'm sure se lau la singe e umano la kamanga ia nga ma ko le nga ma ko le la kala le fa ko pe ngo por pa stop le manulu e po le passi pe sa o ataito ia mo fa kamala ia mo nesi meo le tango fio le ama o ona pe ngo fia le so ko haru ka ma le so le o ke fa mo le atu a lofa sio ainga yo ai kulanga wa penga o lofa ta lia na mai et soi fua mai olai soi fua matato olai ya wa mai le lila na me lofa e ma fo tonu o le poto yo nai fa manatu na mo tato ne foi po manatu mo tato anai na le to fa matala to fa mamao to fa tala ya me sio ainga ia malai o walo te alo mo le o fa mnia le ia non popo nga tato ma puta pe mo na lava nga pa ia mo so ani le mo tato pa te tene pa te ro pe sai ma no la pa tai o anta mes fo ia Christmas to manga lo fa te le atu manuia lava ia malo longa le nei po fai vai ta po ia e manuia so nga fa nga piu se bo le funga lo fa tu ma tu ma no fa Tangi le ya
tau mawhai lava. O pua le tātunu o si mea mangu mangu e maua while mu. Tau ina ia hui masao le whamoe moe mala sini au tu. Au alo ala whaiva I whaanga tama. Tau ina ia manuia u maula asana. Maula umalava. Aua teu ia mateu, a ia whai a mawhai. O mamana, aua e te whawai vai. A ia mana Samoa, lau tāpua inga. Me ona talolu atu na mawhatai lo lalo whaiva. O se whaiva tāpua ia, le mea moni e ae manuia. Tau ina ia e mana toa lau atunu, pele male tāpua inga. Ia polo tino ae malama malama o mata. O mamana,
Na ole Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaungangana fitu aso le vai aso. Sunga o whenga whakau e lo kawa le fōu maunga Max Ila. Se inga uka amilo i au kilangi. Mo koe foi mai lava i o tara i le Tire World and Auto Limited. Lea ma o aiso skoi ngā meg ma pa uka avar. A ole me piko sidi. E ngā le lua lima ka ala vai aso le kokongi. Le Tire World and Auto Limited e te maua i ta avale ma pa utau ngofie ya New Zealand antoa. Mo fo i se ti mag wheels mo so se tu ainga ta avale ma le telo isi au unanga. Warren of Fitness i le na ole se fulu tala pia i fa i lo i eina e fa afafonga le Radio Samoa i nei fa abitoa. Talia wins quotes, cue cards, maisi. Walang lo le Tire World and Auto Limited i le lua fitu tasi tolu o mo pa uta avale. Po le lua fitu fa tolu lua o mo le fale inisinia. Avia maua sofsa, Omega Car, Liana knowing moa, Omega Car, Savale tau mofie, Omega Car, Fili mai loile Omega Car. O Meka Cars, lua selau Kebetis Drive i Manukau. Po le telefoni o iwa lua fitu 5 tasi lua. Susu mai Manukau ne, Omega Car, Umalole keisi le Omega Car. Pai me tole mai loa, spuru wanu mara me lutu o te aine tu lai manu tau tua re Radio Samoa su lima iwa tolu a mo, mana tolo manu o li ilau taha po inga Samoa, ia meso le nau sa uni po imano longa, alofa tene atu, ia iail file mua le ni. Mo ta malawa tau si atu i ona ao la mea, mo na ao fa mano lo, taimi o mano longa mano tato sunu, le ngata iao te oro nei, ta pe fio la langi lo ia ina i o tato, a inga woma e masani ana maisi o tangata no, ia pui ne ni ilo to so i fua mo tato vola, ia ta tono ro mria lamana i o tato to asina sina i lepa ngofie, e mesor tau manu lue le fie e la to, ia lofa ne ni ma pana ona au lungo ia te to, au tato whenga i manu lumu ni manu longa le ni po, tane tu la iwa tau lunga sa tau tua, e papatai te lava sina leo, si o tu atina, ia alo sania papatai, ma puta me la Mornington, papatai, Christmas, to manga, mla ainga pena po ia reo pena sa, e mla ainga papatai, ma puta mai papawina tani elu, ia mla ainga mai o tala mai lato malama, nau tala atu tato leina, murmuri e po ina i whaanga pe o se me pia sau noa iai, ia misi po se aso so fua ia toro fitu tasi lima i vatoro no mera moni e po ina i whaanga nei o tātou ainga ia mai se manatua haere whai unga o le fono tele i mālua vi ia le li o mai si ui wha mo le nei weekend tu sai marfingano le ni o la penan whai uina ai fon tele tono mālua a mata le manuia o lona vi inga po iatu o mālua papane i le lau wa fono, tai fono, sui tai fono, fonga le lau, meso e kani sia wao, ia ar te o loa, ia meso fo i sunga i toi ina, ia male au pengana, ia o lava se o api toi titi, a mata le manuia, i ulmania, ta ape le manuia, ia i a ao lave a i lo tātou tua, manuia pot pamuri atu, e kani sia i fia, anga luenga o pūlenga e tunu e mau, ia maus pelo ingo ta ape me nia singa wenga e mai on tato faya tato pape i fa tato ni au ona le au nga ai mau lunga vi inga po ya tu le tua ma lolo sfono tono ma lua pa ina ma nia le neva yaso ta pena po ia le kalesia me tisi la to fo tanga wenga uso ia fono meniso e kalesia ia le lofo le tu e le singia pa tonu ina i le manuia po whanga mausu ngā whono e kāne sia i whia o la patonu ina nei tau sanga ia au e manu mea o mai lea lofa o tātou toa. Whapatai tēne lama a sunga pāsa au kuso i sua pāno whapatai mapata mai pātur patua manu whālo mnia mano longa nei pō kuso i sua whapatai peni mara ea mano lama whapatai mapata mai ala pātu mo so tu atina ia manuia po i mano ronga nei po anau tana tātou leina mo le po i tātou le whaanga mo le po nisi me pia sau noa mai ai ia ona tātou mano loa i lea mano sai fua tāropa
Maro soifua talopa. Se fua pionga. Ia, mo ta manoa ta ma o ha mo maruru. Io le manguia fa kai. Ia, mo ta manoa. Ia fa kai la wala pionga mo la mo. Tai. Mo ya ku de. Pamaro ka kuangia kiafi ia mo ya ku wala fa anga deu se ya kala soria. Olo o mo mai mangu bridge. Ia. On we have vanga le kiafi. Ia fa kai mo la mo. O te tonu ta mau ta fole o te tuni wale. Sa e ta ano ta longa leo lakpi a. Ia. O le ala se awo le lifa i ailo fina ngano ia ta tonu o nai fo i se awo lango lango ina mole tau vanga e leo toi mamao fo i ai pa i wina. Ia o fa ko au kilangi ya kako. Au kilani. Ia le mo ka ka mo. O le menga kupu le ka alonga karuoi. Quiero la pache famorskingo kama. O le longo vinga e le o mantara le ko te pango le pa marstindo a. Ia. Ia maresi mea. Ia ko saungi kama ka weekend ngai. Ia, tai. Ia le a mongo ska ko mangvia. Ia, tai ma to mai a o le uso mane o pa ia mo man. Manuia mano longo le po. Ia. Soifua ia, soifua. Ma no le on sai mai ta nova. Hello, o parceiro no luma. Era para kai ko bara soifua. Ma no soifua i tau mane pa toi a tai mani o mai o lua. Manguia le para ko vaga na sungara dia o kai ko. Si na e manuia o sau fo le manu lu ia le o mane o toi. Ko e fo i marka ko liki o me masani ai o mai fo nga venga pe atu sai. Venga o banga ka ko le ki o loko mo wa ka ko le ki o. Ia, mo ta no i tau. Oro fa anga kai ko. Ia le lei sau no ia. Le fa kai ko mbro avongo. Bombo le ko fa anga sungar fa penga tap krai le va ese fa ku alo fa mrang foaro. Sungar fa penga i ka wala fa mantra mrang foaro. Sungar Filippo mbale ku mrang foaro. Sungar limba chef Filipa mberkinga ya limba chef Filipa fa se ambaroro. Sungar fa penga va ele bakiwa bar fa ku a crash. Sungar fa penga kapsir fa mar fa ku. Bang foaro. Ape fa penga sipa, do fa sipa. Ape fa penga pinyaso mar fa ku. Le pa cho fa lua maranita man foaro do fa ku le pai. Ape fa bo ka ro ngafa mar fa ku ai len man foaro. Kai ba die kap bangai ba preka do fa kai ba die kap bangai ba preka. Kang wasa basi kai ba die de ba do fa. Ape karo ba be famungara udiba mar fangau do fa ku karo mar fangau. Ape to balatai poro mar farkua. Ape ba ilaka mar farkua ya kuini. Ape kai ba die fu pau mar farkua ape. Longo ari soka bahana mar fangau ape kinga bakua ya ba aiga. Umbongo kars tam balorosiu. Kai ongo ise peka kangaro population. Kai bari pika masia ngiu bar fangau malai. Kai bari sabuelu bar fangau. Ngape kai bari ba fusi bar helen bar fangau. Ape ferpangi kinga ya ferpangi lo faku ferpangi ya or kinga bakua. Kai bari singabe bar fakua akele. Ape le au badidi lo faku le au badidi. Dau pepe yoange masar basinga lo faku le au pepe yoange. Poku le pule mba. Boana. Ape kai bari e karifa bar komiki bar fakua ya adiek. Kai bari ke angela bar fangau lo faku angela bar fangau. Ape le kuala Steve Francis. Ape eseka ba le fumbaki le vaku eseka le fumbaki ka ape ya pida da fei le vaku pida ba fei a panga ga ka kefum kai ba de pe bika on ha pa kai la ba kai ko bro bongo E la vai tau lo fatu mo lo tai mani e manuia mano longo le po. A ba kai la ba kai ko fa manguianga pa malo longa pa kai la sungala wa. Soifua ia.
Toi fuaia. Fua. Ma no lang sai mai ta lofa. Talo fataito. So I fo maria, fio nga ja kono a tonina o a mai o man no fuano. Le ala ve manuia Ia, fa kai ia wa le- kulo sunga le wa. O malu a. Ai a fo. Ya malo la val tau tua tinu le sia si malo lu. Tai lama a tonina. Malo fa malo si ngan be. Ai mai se la val tau tua no le tinu. Tai. Tai mo le ava no. Ia o lo fa anga fo e fia mon mo le atina ia wainga. Ia mai se sa we khale sia. Langorango tua ile por kalang. Tai lama. Ya. O mwana muli atu walo whaanga si o te matu ina ya wha maalua man no whalo. E gai leanga leo le atua. E mese sau e khale si ato o marawa ina i tamam tina maatua. A inga taitasi se i o ina i alum whanau. Alo whatu fo isi o uso ya sia la. Ya e mese nai maatua si o nuna maranga mai Samoa. Tina ya se a mal whanau, ya me se poi, le a fionga ya tau ili uli mal faltua ya moe mal no whalo, moli atua lo whaanga mo o tau umalawa. Ya me se poi nai o wainga umalawa whalo longo mal nei tula. Lo whatu whai mamu, Samoa mal whanau, whapea poi sua valele, mas whanau. Ia lo fatu fo ia malanga tu mua malo maua malpanau. Ia whapea fo ia le sunga ia whamanu seu. Male kale sia ue sapa o i le ni ide. Alo fatu le sunga ia ansana mal fatu ia eti. I ue sapa o se ue sapa le. Ia manu ia lava malo longa le po. Ia i mwese sia whanau fo ia. Nei tula le poia malele ngoi malucha. Sia whanau foi o lo fia ngai mga luenga. Ia me se leu so ia si ufonga ma le whanau. Hapea tua malii. Ia me tia ma le whanau. Pakima tau moe ma le whanau. Hapea o ainga umarawa whanau no. Mai nei tula. Ia muli atolo whaanga o atonina mo o te uma ai mai sele au malili o le vele o te whalongo tamai tiki a leipa le poa mai E po waru sa mor ko ing. e lo po usu fong o muli atolo whaanga mo o lua male ai ia o lo whaanga nai mo muli atu ia atonina ia e fasili o lo whaanga mo le whale tua ia filo i au roma le no whaalo Tai lama. ia lo whatu foi tua ia tua mawha ia male sunga i whai se au. Tai lama. Tonina. Ia lo whangia lea tua le whenga ia mar ngā luenga i leo. Se mea whai ngofie a ia ngā le leile tua ia te o lua ngā lue ai. Ngā luenga i lea tua. A lo whatele mo o lua e le mawai mo. A lo whaanga mo o e rawa tua mawha. Tai. Ia o lo whaanga nā taito. Tai lama. Ia rawa ngā luenga o le leipo. Lopu tere atu, ato nina, sunga to ina whama lua pe teru, e iai pel whama no longa neri ia te ia maise o leo pingānu benga, a oa o ngānu lue fo im te a kono, a tō si o tō e kāne si o na ialum whanau, le ngānu mafutanga, lopa atu ia whonga ma te an whanau, ai maise fo i maria lenga oi ma, tau si a Rita, pe po i tani elum si o na ainga, stenyo sola, whatani tani i le rii, ia moa lo manosi o walo topi manuia topi te akono ngaloe ai tono le kanisia a tonina papai mo famia ma umar whanau ia papai foi taito manuia le po a pena foi a lofa tele atu soifua tonina soifua ia soifua ma lola vale sai mai ta lofa taito ma lo soifua ta lofa ia tarofa taito oi fe alfani ma lo le pale mai o manu lua o malu lua ia me silo manuia o le tinama no falo ia yo e fa taitele lava taito lo fa ku ia filoi au lo fortua ma no falo ai lava ai fa tai mo le avano lo fa ku ipkau ma tai malia fa kai mo lo faanga ai va ku ngai o lo faanga yo ainga uma fa fonga mai ba ko lo faanga o fe alfani mo ko ia mai se au fainga venga kofi ale tua
mo la to faltua manguia nga luenga yo po fa ivalu mo le faltua sunga le ria wa o lof ke lek falfani mo ulua ia le nga tele ia nga yo ai nga uma lava ma o e ma sani tala lei lo fa ko falfani mo ko ia e fa kai ke lava taito fa kai mo le avango ko inga mai manguia kai me ko fo ia ko le fale ai ia lopte le per fani le foi mano longo le po ia fa ia soifua sa no mai ta lofa ia ba toro fa ngale manu le tunu ia te mana ia tina vese lava tu asin sina ia le mafan fanna o le li le atoro ta to tunu le fingale me to tofia le tua lo fa no manu a wasa mo ta yao lava na yalom pa nau ia ke nani manu tu oi wo mai masani o ainga lofa te le atu taito mo to o tunu e manu le tunu ia pa pen fo isa mo na lua le atu Pasifiko o tunu umo e o maftia mpopo ngatia man ni po e tunu utato nofo ai ia le anga leo le infam ni atu e o mo mia lana psosani pa iato na ao la vea e mo na ao fa mano lo nisi o fia moa e meise lama so se mauta ngase mauta malawa e manatua pe o tōru tatano awa loana si la fia le li o tātou mana tana tonga mana a watu e au ngangi atu e ole atu e whafafonga le li tala lo fina ngano lo whātua tua e te mano lo ai lo whātere atu nisi o aingo fia ngai mwhano noanga nisi e pele maaputanga o motsiel maranga maniu a mesele nganga o le li a lofa te atu a lor fo lau Samoa a ptai ta wivi nganu wenga le nei wana awa le li tātou te nganu rue ai na yalon whanau whamria le li ese ni a nganga le anga whanau i lame au whia ngai o tau maa o onga i lefa ngō fie ai a pui le li ilo tau wola tama mteine ustai mātua sili o no ustai le atua mwhanongo i le atua matau i le atua manuia o tau rumnai tau tua nāne ngana no mara tasin so i fua ai tau mātua maula ai tau i ngoto i o tau loto vāne pāponga le tunu mana tua maua lau no mara tasin ai te fia lau lumnai maua le pāpero tānia i ngānu ngane le vāna wai mo mia o ele mānai o lau Samoa tono nisi o ngānu wenga lopa penau mo mia ngana tātou mia o tau lumnai i le lofa o le li ia e manuia hoi mano longa le nei po lo fatu le mamalo le tunu fia lava o maputa mai ai boma e masani ia lofa te latu e kanesia e fia le pengambenga ia lofa te latu me soisi o ta mafa le nganga ia tu o te o tasi umalanga tu poisi o mato tina tu e ala ia tunu e mamao o no le asiasi na yano whanau i Amerika pa moe pui atu lau penga malanga malanopoalo ia tātou vana le manuia to e fo i manuia lopa tene atu sunga to ina maptanga pale o ngā mano le kanesia e paka a sai wiri tā pale nise lo ato tōre marosi ia iai le lopa le li malana wha mano longa wha tai a kant mika o a mai o e huso a lopa atu manuia le ne fiafi mai la to umala no maputa mai lungo le apio poringa Messi vai lungo le YouTube channel esse le moto lo fatto wa e ma lor se uno Namo e ileva so
La ubele Vai ngocho le lai le tama fucha Oje jojo Se lili sama sama yo batafa E fai lea mabainga O lea lofa A fai ai mucho Lene o lana Ya ei loa Wachala Oche chocha selili sama sama yom Tafa La faila foye le chaya I ame olela Nama chala lona funga Ua ulena Singa mau eia Te aia so uma Te whai ma leo leo Ma oi a o tofa La whaila whai ele taea I ave o le la Nama chala lona funga Ulena Singa mau eia Te aia so uma Te whai ma leo leo Ma oi a o tofa Whai leo ma Cha fola umai Tasilo cha alunga sa alulungani La faila foye le taea I ame olela Nama chala lona funga Ua Singa mau eia Te aia so uma Te whai ma leo leo Ma oi a o tofa La faila foye le taea I ave olela Nama chala lona funga Ulena Singa mau eia Te aia so uma Te whai ma leo leo Ma oi a o tofa La ubele Vai ngocho le lai le tama Oje jojo Se lili sama sama yo batafa
Se pong maleo paunga tai longo I pule yo o le lili sama ma le lili pa ia Malaysia langu nga o kele langu ia patalofa atu sia uo se uso ia rasta ia man palitua man no falo tai le li le mo lo so fomnia rasta male palitua ia pe sami ia man no falo lo maputa mai West Auckland ia pa pe aiwa malangatu inisi o tulu sia se la wa se singa me si le maua ia o lo mia lava oe rasta male palitua man no falo nia po I malo longa o le nepo lo fa te atu ia evakuia le pese le ia e lo fa kwai e se uso mo son falco ale ko amo mo le no ole na e mali pese ia eva mai e lo se lua Woman apple na rasta mo tu mo no pa mai so ke na se maro le no mai ta to pese le ia ta to ma vai le no la fale pa taile pa po mai lo to talia no lo pa la musica nei tatu e matasi ai pule o ia un fica e fai le nei olanga se o le fia lava tu sama brothers fa fia in luanganga mana tua fo ia le nei olanga ele timaro ele to ia fo se salamo ile tunga mau nei e fanga lo le tata longo amase fai ai pule ia o Samoa la patata se eva mai soleva eva mai musica atama ole tu Samoa brothers asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana tupulanga afai o e ona ile ava fai mali e masu e mai sa upana se ole ona eva fia ele tai ona mapati sa ole fauka ko ole happy male fia se eva mai soleva eva mai musica atama ole tu Samoa brothers asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana Ole tu Samoa brothers asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upanga se eva mai soleva eva mai musica atama ole tu Samoa brothers asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upanga se eva mai soleva eva mai musica atama ole tu Samoa brothers asala se ngana la fo inu o mala asiva mai masu e mai sa upana se eva mai soleva eva mai musica atama ole tu Samoa la lo pa Samoa wa ule ne yo kasu tialu awal suia ngila wa le kio ai eva mai ina se fudu lima iva kolu amo radio Samoa de vela Lua minuto te ene tula iwa tau longa stau toka ne au no pātau ba Samoa le tonu pele lea spai pai asa ma se mau tau pai lama ina i a atoa liu o sa e pisi an sami
upo wharenga tai pale, poto tau tai sela nā tu iama, whamangano lea o ona whātau wā, tātou maua pele no nofo whēala whani o pi ngano lea ono tātou atua, manuia mano longa o le nei po, au lofa o le li, moe mto whāpi le mui lo nanga le moa lea soa tai au fōringa pe tātou i lo nā lofa, ma lo nanga le, whāpetai, whāpetai tele lea ngā le, whāpnuia lea tua, taito tanoto le au na soifua ma ia manuia.